أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بعد ما بارك الله أنا بعد ما لم شاء موسى فاتح حضرة كسيبول كمان أمر يعلم كيف تقدر ما بيت باكروت اللي تان أدي ورولا شنو كاروتي تان أدي ورولا جميل جدا إن شاء الله. بعد ما سيبول لا تقول كمان علينا بي أنا مسلوم بالا إن شاء الله بنت جمال سوتو في إن شاء الله. بال بي كونتون كافاري نمول لفتا فنان كسيبول جيني مو سيبول مو كمان يوتيوب بوتو سيتا يوتيوب بوتو مو سيبو فاسرو تي في Sibo Fasaro TV yo nindu e maje wala ya nto safe dron Musa Fati Haidara inshallah. Sibo min benata manin ka kauna albe tarajele inshallah ala baraka. ke sibo yiro la yiro mi yalon ka be warli yiro jumba inata jobori jiye ani musafa kunun ko jobo kunu sirol dron bari bebe jamba kerle o be tiarale ke kibarlo ke firuna ani naful soto ani fanan be jikol mul be bulu la jikko kolu la hamol mum multi wala jikko kol la sonia o hamol la jaro ake kibari wala ani fanan ke kibarlo ke kibar di malam ni yalon ko ba mo ni amo ya be se wala kon si bolo mi yalon ka be tiarale abejada ba kan si bo kendoran abejada famfam kararo ne o jesi boko na betiat mo fulol chokolo ke mo chokilo mul yalon ko ku ya nyoma fulol kambe o man traité ma man tra diare ke o chokiye ke kilinti ake kibar lo ke wala ni o dron ani ni ite fon jaato ni mo man tra bende mbaki si bote yaje be kararo la alra elafta ina mario tema kambe on la ni o dron isalon kambe on be solal yo nin molo mi yalon ko yalon na nin mote ma kambe mbali abije bari laftare mo furo puise keno kile ni o dron e be mula nyonka ado bada ke ite fon kibari ne be mulu mula nyonka mi yalon ko ku ya nyoma fulo lo mo ibete mo dian la abedi adal tabiro atabedi al sibo kono domoro tabo ne ba tabo la kada benkino to la man ke benkino de jama kano kamo la lafa ele mari wala kano la lafa mul sonno mo kono mo le bonya ke kibar lokal fulan jam ko de ka ke kibar lokal kairola ko ni te amira nen kaira ko lam ni ba bayndo kan ila soto wa ke kibar lokal si boje kuma ake ko farandile o kuma ka nyam fon kon lafta ka dun je bar nyina tale nin moye woran si boko no femmantra dun dala la ngay bu be bant yo ake ko farantile kullo la wanyaro e mari wala kullo la wanyaro yem munke kullo kono wala wanyaro ake kibaro ko farannalde ake kibaro ko lal ni si boda la wasama ta nyanda ojo kila mole a jumda wala ayakine silan wala musibo nyinti yoreje risalo yoreje yo ni esi boda coming molo mi yanon ko le baade on bari baade jam farin nam barakata baade on de dron sibo kono yindo manke sibo de comme ka kille bagal la telephone o tala sibo ko na da jal be dadlato kata comme ning sunta mulun ka al sabita nyon kan alla kambe al sonu mo la fa nyon nak ke nyon kanu e muruna tema badia kanu e muruna tema ke kibarlo ke walla bal fa muruna tema adda mon tema ke kibarlo ko walla nin kambe mbali anen sikol baltema kambe mbani anen sikol be baltema lamania limania obedun altema le nyom mutal badia kono alba badia bambana ke kibarlo ko walla ke sibo comme yaaje bida sinjola fo sawla siwñum filta fa kuntale samto musarati ni be tama ko kunna kada hijol walla be ngani o beral ni abone alal de maloka ita bala duniya je man ta alal bum hiji hanni tatal siboñen kola inara sibo wala janen siboñen ke si itara hijol siboñen kola ni samto bon alal de maloka bitara bala kul hal anin fulan ñam ko rek hijjo fo jaato sibola fannala limani ala bambam ala ma fanna ani ala dino ay mun dila comme salo ka muta anyama ila dino la saha ke kibarlo ko yo fulan ñam mario ni julbe la julomu yalon ka jonya e dew
ni sibota hijola to o juloni e ba jolale donc hijo ate ala kulli hal ni bete to fanan kono yaaji sibo ko dara hijola o be bolo ko ne bita sonia kono yo ni sibota ya ida wulo ko ne sulo leje sulu jama bayina tan ne fankanta jorano ko bere wala joran sibo kono ko foni tade attaquer kan e français attaque no nyami fo nata na ala nate ma ko findita ko bo wulo ko ne kana kuta karela beti katale maslaw ya nyaati la maslaw mi yalon ko be tankrale fe ba jël fe ba mo ala kul hal ak kolti wala dun ku ko mi yalon ka be silanna je mantor la ala ye tank ni sulole attaque le barma fo se bula jawya warma ko de anu bobula kilo fanan ko kilo mi yalon ko te ki sala bara ala kul hal ko mi tankatale sulole man ko kile me attaque yo islam masalan ko la mun la den ko mi yalon ko bobula ko bari be tankala ko tante be konton na bake ni sibota sibo kono yemmo jaaye wuran kata mo klenti mo fula wala yemmo londo yaajire ye wuran sibo kono yemmo je ye wuran sibo kono la ngay bobe banda wolli la kulobe wanyarla wolli la kulobe wanyarla manta momo ma sibo be dendi wolle la yemmo je la ngay bobe banda wolli la kulobe wanyarla sibo ko le jitande ite mu yeje tentende ado bat fa ibe molla kullobe wanar lela karola ko molla kullo ibe mol halmadu la kullo lon na mu yalon ko malla fi na pour mol ye la kullo fam wala mol ye la kullo lon ila kullobe wanar le yaje isi bota tara lumoto nya lumolon ita lumoto lawna ita be ita tolom kiodo be yona te la be konto ina tana la be fo sibo ko ne yano be diadale na dan dalla piro la na te la pile tata ka la piro to muye de min folo ak ke sasati e mario wala ke juskuyati wala ke koliati be bulala mun ko mo metela de tot barneti ya la piro yano nin jawya ya nyati ni ko nin jawole ya nyati la porque jawya albe tankalam e ko ko yeli kam masi ba ko to ko le ko da be murla fonka nina ko dunta ko kelo ko ne banola nini mo le kiti ko no le ni mo le kelo ko o mario si sabati e bono alde ma inshallah shaklo to ye si bo ni ko barna tra te la pino me jono to man beti si bo ni ko mi ko dara sate o do to yem mo jidan sirinje na dinno do kile kay ko kadula ni muna jerum janti ba ko e ko je manke janti continue to nyama santo ye santo jibe ye sita junje santo ko ni mina ko no adiun wiye diun be man malen kesol be man malen si bokon ake kibalo ke mansaya ake kibari mansaya si boni ke kibari mansaya eteto wala be den sur le mo be mansaya nin ko mansaya ba ni ko mansaya jama ka jele ko ka fu ko duniya banko be mansaya hani sekeno directeur général wala isekeno kafu ba marlade ba jama ke kibarlo ke nyillela mansaya ake kibarlo ko amanke banko be mansaya fanan fa ba kono sate o mansaya ba kono tundu kile mansaya ba kono bar mansaya ke kibaro na ite ma so redo ma so sibo nyin ke kibarlo ko la nyatun ke bar jamu sibo kenoro ala kul hasibo kenoro